Wie sungen ons doa een Leet, "The cross is not greater than his grace." Es daut nich harlich? Daut Jesus siene Jnod jrata es aus de Kjrieza, waut wie maunchmol droagen doonen, ooda droagen sellen, ooda wellen fa am. Daut emma de Jnod es noch jrata. Ekj docht, ekj wudd hia een kort Enjstje läsen ut Isaiah 53. Un doa een bät Bemoakjungen von moaken. Daut es de Profezie von, woo Isaiah, Jesaja, de Profezie von dis Jesus, waut doa komen woat. Un daut wia lang, lang verut, waut hee räden deed von dis Jesus, waut doa komen woat. Un hee räd nich bloos von däm Jesus, oba hee räd von waut Jesus wudd doonen, ooda to waut hee wudd komen. Soo, wan ekj aun dit denkj, dan, un ekj saj, woo väl Profezieen sent jewast em Oolen Tastament, waut doa aul kloa jesajcht haud, daut hia wudd een Heilaunt komen, un doa wudd een Heilaunt komen, un emma wada, un emma wada woat daut jesajcht, daut väle, väle, väle Joaren verut. Un doa vejinkj eene Generation no de näakjste, no de näakjste vejinkj bloos. Un daut woat emma bloos noch wada jeprofezeit von dis Jesus, waut dee wudd komen een Dach, dis Heilaunt, dee wudd de Welt Kjennich sennen. Un fa waut fa eene Uasoak dee wudd komen. Un dan denkj ekj uk aun daut waut Jesus säd, aus hee ieescht endlich jekomen wia un hee siene Mission ooda sien Woakj hia utfellen deed hia opp dise Ieed, waut Gott am jeschekjt haud, dan, mau eemol sajcht hee noch doamank daut, you know, ekj woa noch wada komen. Un soo daut sajcht daut Niee Tastament, daut emma wada un emma wada, daut Jesus woat noch wada komen. Hee woat noch wada komen. Un doa sent aul väle, väle Joaren vegonen von dan, wiels hee daut säd, wiels hee hia opp dise Ieed wia. Un waut passieet? Doa passieet nuscht, nich? Hee kjemt nich. Hee kjemt nich. Un daut es waut daut truarje Dinkj hia bennen es, daut es väle Menschen, dee schlopen en äwa dise Sach. Jesus kjemt je nich. Hee haft jesajcht, oba hee kjemt nich. Wie woaren kolt, Menschen woaren kolt. Velieren de Leew, eena däm aundren. Wan Jesus kjemt noch nich. Un ekj well vondoag jlikj to sajen, daut wie doaraun denkjen, daut Jesus kjemt noch wada. Hee haft daut jesajcht. Un soo es, krakjt soo aus dan, wiels Isaiah daut säd, daut Jesus komen wudd. Un doa eene Generation no de näakjste, dee kjeemen, dee vejinkjen, dee kjeemen, dee vejinkjen, dee kjeemen, dee vejinkjen. Un de Dach kjeem, wiels Jesus jebuaren wia, waut de Heilaunt hia enne Welt nenn jebuaren wia. Un soo doa woat et sennen, to dis Dach, wan hee sajcht, hee woat wada komen. Hee haft daut jesajcht. Un hee woat wada komen. Un doa sent aul väle Generations verbie jegonen, von dan, wiels hee daut säd. Isaiah 53, verses 2 to 5. Waut hia steit to läsen. For he shall grow up before him as a tender plant, and as a root out of dry ground. He has no form of comeliness, and when we see him, there is no beauty that we should desire him. Soo es een, ekj weet nich, fa mie probably eent von de interessauntste ooda wieetvollste Prophecies von waut doa jedonen sent worden en daut Oole Tastament. Äwa dis Jesus, because et sajcht bloos soo krakjt, wäa hee woat sennen un wäa hee es. Un hee sajcht daut doa woat waut oppkomen, as a tender plant. Daut es eene fresche, junge Stud, waut doa oppkomen. Un dan sajcht hee, he has no form of comeliness, and when we see him, there is no beauty. Daut es kjeene Uasoak von am aunseenen, bloos daut wie doawäajen am wudden wellen nofoljen. Bloos von seenen, woo am daut sach. Wie wudden am nich desire, because wie weeten, daut Jesus sien Läwen hia opp de Ieed, daut wia nich een pleasant Läwen, soo aus wie daut wudden, wie jlikjen, wan wie von pleasantness räden, dan hab wie something, waut ons scheen jeit, ooda gootlich es. Un soo waut es daut wada en Jesus nich to finjen. Daut sajcht Isaiah hia aul. Doa wia nich daut pleasantness, daut Menschen doa am wudden nofoljen, because daut fa de natural Uag pleasant sach. Oba wie weeten daut de Wieet, waut hee prädjt, de Hopninj, daut es something pleasant. Un daut es waut de Menschen am hinjaraun gonen wellen. He is despised and rejected by men, a man of sorrows and acquainted with grief. And we hid, as it were, our faces from him. He was despised, and we did not esteem him. Surely he has borne our griefs and carried our sorrows. Soo, daut tweede Enjste, waut ekj hia von läsen deed, es, daut deit ons trigjwiesen no daut human part von Jesus, jo. He was despised and rejected by man, a man of sorrows and acquainted with grief. Soo, aul dee physical, emotional Dinj, waut wie vondoag beläwen, doa wia Jesus, he's acquainted with it. Am es daut nich waut Framdet. Wan wie physically strugglen doonen, ooda wie strugglen emotionally, daut es Jesus met bekaunt. Un daut woat hia en Isaiah aul jesajcht, daut hee woat sennen. Un dan sajcht et, un dan aus wie am aunsajen, and we hid, as it were, our faces from him. He was despised and we did not esteem him. Soo, dit es waut doa passieren deed. De Menschen wellen am nich lenja hia opp dise Welt haben. See wellen am aufschaufen. Surely he has borne our griefs and carried our sorrows, yet we esteemed him stricken, smitten by God, and afflicted. Daut sajcht soo, at that time, waut Jesus doa en de Garden of Gethsemane wia un hee doa bäden deed un de Menschen am doa kjeemen faustnämen un jriepen, dee fieeden am no Pilate siene Städ un am wort doa, whatever, am doa aula wort jedonen, jo, am wort doa bespäajen un jemoakt un jeschloagen un domm jesajcht un waut emma aula. Daut sach nich soo aus wan Gott doa en control wia, deed? Daut sach nich soo aus wan Gott doa en control wia, to ons, fa ons Uag, jo. Daut sach soo aus wan et hia aula bankrutt jinkj met dis Jesus. Un oba Jesus haft daut jesajcht, uk to siene Jinja doa, daut Sotkuarn must ieescht en de Ieed nenfaulen, nenjelajcht woaren, dan must et doa vekomen, un dan wudd fresch waut oppwaussen doavon. Met een Symbol opp, daut hee wudd motten, am wudd motten omjebrocht woaren, en een Grauf nenjelajcht, un dan wudd hee miraculously oppstonen, jo. Gott wudd am oppwakjen un hee wudd oppstonen, hee wudd läwen, un doa wudd, hee wudd een nieet Läwen haben. Un daut es waut hee säd to siene Jinja uk aul. De latste Dinj hia von dit Isaiah 53 sajcht hia: "But he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities. The chastisement for our peace was upon him, and by his stripes we are healed." Soo hia kjemt et de purpose waut Isaiah säd, daut wuarom sull dis Messiah komen, wuarom sull dis Jesus komen, daut wia, om daut onse Wunden wudden kjennen jeheelt woaren. Doa wie wee jedonen sent worden. He was bruised for our iniquities. Am wort jeschloagen fa de iniquities, ooda fa onse Sinden, kjenn wie sajen. Dien Hoat saul kjennen jeheelt woaren. Diene Wund woat kjennen jeheelt woaren. He was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. The chastisement for our peace was upon him. Am wort jestroft, om daut du wurscht kjennen Fräd haben. Daut es waut Isaiah hia säd. Dan sajcht et, "And by his stripes we are healed." De Strof waut Jesus jejäft wort, doaderch kjennen wie jeheelt woaren. Kjennen wie jeheelt sennen. Jesus storf doa aum Kjriez. Gott, hee kaun nich, bie Gott es aules jlikj un doa es Läwen. Gott es nich soona waut doa stoawen kaun. Un aus Jesus doa aum Kjriez henjen deed, un Gott daut sach, daut sien Sän stoawen deed, daut es something, wua Gott nich kaun, bie am es aules Licht un aules Dach un aules Läwen, jo. Hee kaun nich stoawen, hee kaun nich sindjen, dus Jesus wort to Sind jemoakt un dan wort doot jemoakt. Un doa wia doa, wua Jesus doa aum Kjriez henjen deed, un Gott sach met eemol, daut es Jesus woat stoawen un hee must sikj de Rigj dreien. Un daut es wua Jesus met eemol rutroopen deed: "Mien Gott, mien Gott, wuarom hast du mie veloten?" Gott kaun daut nich seenen. Bie am wia nich, hee es nich associated met Doot ooda met Sind. Un daut es wuarom hee must Jesus veloten. Wäajen siene Striepen, by his stripes we are healed. Jo. Daut es waut wie kjennen vondoag Läwen haben. Jesus stunt, hee bleef nich em Grauf, hee stunt opp. Un soo doa stonen wie uk opp met Jesus toop, jo. Un ekj jleew, de mieeschte von ons, wie kjennen sajen, von de Tiet, wua daut Sotkuarn, wäa wie sent, daut daut must stoawen, jo. Daut must en Jesus stoawen. Un wie stunden fresch opp, een nieet Läwen kjeem en ons rut. Un daut nieet Läwen, woo sitt daut en mie un woo sitt daut en die? Daut nieet Läwen, waut Jesus die jejäft haft. Woo sitt daut? Daut haft ons jeendat. Daut nieet Läwen, daut wie, doamet daut wie jestorwen sent, ons Fleesch jekjriezicht haben, jekjriezicht jedonen. Un daut nieet Läwen en ons Läwen deit. Nu waut sitt daut? Daut haft ons jeendat. Jo, de oole Mensch es aufjestorwen, daut es een niea Mensch oppjewakjt, wausst opp en ons Läwen. Un daut es de Uasoak, wuarom wie hia vondoag soone scheene Jemeenschoft kjennen haben, wan daut es nieet Läwen en ons, waut doa wausen deit, waut doa rutdagen deit. Daut es waut wie toop komen wellen. Daut es waut wie een Velangen haben, toop to komen. En groote Gruppen, soo es dit, ooda en kjlandre Gruppen. Wan doa es een nieet Läwen un wie kjanen daut. Dee waut doa besied mie sett, dee kjant krakjt daut selwje nieet Läwen waut ekj kjanen doo. Un daut es waut wie connected doonen. Daut es waut wie Leew bewiesen doonen, eena däm aundren. Daut es waut wie ons eenich sent. Wäajen daut nieet Läwen. En Galata 5, Varsch 22, doa sent väl Dinja oppjenant. Doa rät et von the fruit of the Spirit. Hee sajcht, "But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such there is no law. And those who are Christ's have crucified the flesh with its passions and desires." Dee waut daut nieet Läwen haben, dee haben äa ieejnet Fleesch jekjriezicht. Soo aus Jesus doa aum Kjriez aunjenoagelt wort, soo aus haben wie ons ieejnet Fleesch jekjriezicht, with its passions and desires. Un doa es een nieet Läwen waut ons tooptrakjen deit. Un pries däm Harn, daut daut ons daut schaufen deit. Un doa haft Gott een Jefaulen aun. Soo wiet es daut, woa wie Carlos noch een bät Tiet jäwen.